En la prueba de niños negros, alevín femenino y niños negros, alevín femenino, solo podrán participar las dos suplentes que son Daniela García Acuña y Laura Domínguez Bruguera. Está hundiendo candela. Por favor, delegados, les pido permiso, está